Lanjut part 2. Kali ini aku lagi bikin bawahnya teman-teman pakai bambu. Nah, ini udah jadi. Sekarang aku mau bikin pintunya nih teman-teman. Ini pagi hari teman-teman. Nah, ini udah jadi. Sekarang aku mau bikin penghalangnya teman-teman. Nah, ini udah jadi teman-teman. Sekarang aku lagi bikin pintu kecilnya. Nah, ini udah jadi. Pintu kecilnya sama pintu besarnya. Lumayan, nanti aku pasang engselnya teman-teman.